Haza ka nonooma ngu ogyenze waaba muto waayenda kusiisikara. Kato shi iwe noogurukaho nooroota omuntu ou otakareebaga? Irooko rugana. Shi Kato baakugira ngu Kato n'owankahi ngu ni Kato arikuruga nkahi? Maimuka ogyende. Naanye ekyo ekirooto nangwa nkaba ndakiroosireho kwonka nyowe nk'ebyo nimba ntabiriho. Ebirooto nabyo biba bitaha mutima. Waaba wayunguriire embuzi? Rooko oze kuyungurira embuzi rooko. Nanye haza nkaba nakiroosire ekyo kirooto omuntu. Kurota oburo ebirooto byowe okahugika tobiihayo nk'ebimukugamba ebi ntakwetegyereza. Otyo ngu nabiiha. Turiyo mazima. Ndiyo. Kato kandi noronda kya Kubwira omwana owubire noronda kya Kandi nakusiba omuka nkaija kuronda emibazi ya nyamwija iwe noronda kya Kwonka ka Katakumanya iwe nyowe ndi Kato. Kato tinakusiga omuka Ngu ogu mwana agwirire nakusiga omuka hati naija kuronda emibazi hanu noronda niiwe orikurondera emibazi Mbwenu niho wanywera kandi Osaho tinakumanya osaasire. Kwonka nyowe abaana nomanya. Yanyesire Kato. Mbwenu nakunda kunteranisa ndikumanya. Tinakusiga omuka. Okugamba mwete akatuku. Ni katuku. Eh, ogu ni katuku Ona siwe mutabani kani wangye. kani nka mutabani wangye wasiba ota? Ndi aho. Oriho nyabo? Ndi aho. Jebare. Ona shi. Ona kashomewe. Akenda kumarira aha irwaro. Niwe ogu waaba nongambira. N'ogu n'owangye nibamweta Katuku. Katuku wesi. Jacket yangye kugizire ngu rya Rogers nyine nkwenda kuza. Wa nanka nayo togiboniize gye. Wiza. Orunaku tigworoshe. Orunaku nirworoshe. Nirworoshe mazima. Kwakira ka balance. Shi kamushaka mutamu ha ntebe. Nangwa tugumire aho omukusheka yareeba Katuku ati Kato nokora ki aha? Mwana oreeta akatebe. Baana bangye ryanshobera. Tugumire aha ntusheke. Obugana mutabani wangye. Ni mutabani wangye katwire nawe aha. Naswana nowa mbwenu nyowe ryanshobera nanka nti kandi ogu mwana yahindukamu omuzigu. Gahumura ni mutabani wangye ogu. Ogu niwe mutabani waitu omuto. Niwe muto. Reero nibamweta Katuku. Waza nyakanshobera. Akiire yabire yakubugiriza. Nkamubugana aha irwaro nyowe nanga ningira ngu asinzire. Reka worore oku yashoberwa. Taroshonga. Hati ekitira point. Shonga. Mbwenu kumba naza aha siteegi ndikuvuga nka bodaboda ndikuronda obusente nabutugana omu mbeera yangye eketaboniire. Omwana akakwata ata ahari piki, piki ekatomera n'abantu, yavuga ahu arikuhika nk'okutomera ekaita n'abantu mbwenu ndi aha ebizibu bikanyekorera tindimanya eky'okukora. Obwe nanye haine owandi. Kwonka huumura, huumura naanye owambugana washanga ninshohora nateekamu akasaati ndikugambira omukazi ejaketi, naanye nyine naanye ninza kuronda akasente mbwenu naanye ninkushaba omperezemu esande ezi, ka baransi kawe nkakuheereza. Maana piki ekiri aha pooriisi. Tekarugireyo. Teriisire abantu. Reero ebyo ebirimu pooriisi nabyo kabitanguhisha. Teriisire abantu. Kabitanguhe. Bikaremeera. Ekaita abantu, ekahekera abantu, reero n'omwana nawe akafa. Hati byaba biri ebyo naanye akasente naanye ninkenda haine owandi musha hati kanze kwosa amagezi agandi. Esande ezi ibiri. Kwonka naanye eki nkakira kikaba ekizibu na poliisi tukazayo ebintu byaguma kwonka tugumisiririzemu. Mugumisiririzemu naija kuyiiya nawe. Tinyine shonga reka nze kugira amagezi agu naakubuuza nk'omushaija ndonde akasente akandi ahakuba naanye haine owaananda akasente naanimanya ngu nimuza kunshashura. Kare Kare kare. Ka turebe oku turaagire tureebe. Kandi ka waanonda kugyenda timwakugyendana. Waanogumizamu tugyende. Tugyende naanye. Okanshembusa aho twahika aha siteegi aho. Okabonaho akapiki. Kandi tukoke. Wama Madansia. Wangi. Konka shi ezo embuzi zo muzikomire bata? Hati nenga oyiika orikwoza? Hati embuzi zakurema Hati otandikire kwana n'embuzi nimura zona zabugwamu erizooba rikazitwara kare konka. Madansia ntakatwire ezi embuzi. Eki nareeba wakatunga ensi. Osho wakatunga ensi wareebera ki? Shana mbanze ngikome. Manya nyowe nanagira nti Kato kandi yashwa yampura. Nomanya ngu nareebayo omwana katungwa ensi na kya kikazi ky'abaaba bakunshekyerera ntunguke ni mutabani wangye tingwegwa akagwe. Noshanga okamuzaara kandi otekereho kukibuuza kore wamuziire hati nongambira ki? Iwe shi mbwenu tokumuzaara? Mbwenu waizire kuntebeza nonda kumureeta? Reka nze kukoma embuzi. Reka kiri kyambe. Biri wanu okamuzaara. Reka nyowe ntware embuzi zite akanyaatsi. Kwonka eki na. Abaana baawe okwo nabo n'okubanyegyesa. Eki kyanshobera nyowe. Noija ngahurira ahandi. Ebyo byona ebi arikugamba ndabireebire kandi hati nikyo kirikubimanyisa kiri eki omukazi yaatugambiire. Kwonka naiwe wabireesire nogira ngu otaragizire ngu tugure omwana omu irwariro byona kuri bitariho Mbwenu naanye ebintu byona onsaasire. byacwekyerera byagira nk'oku byagirura kwonka naiwe Onsaasire naanye zikaaze mbwenu nka ninkureetwa nta? Nka Niiwe. ntakukima ngu baratwibira omwana w'omurongo mazima. Naiwe kwonka noomanya nyenkyakare tukyere kare tugambire ogwo omwana ngu tuza kutaayaaya tumutware. We n'ow'okutaaha. Ahakuba nyowe ebizibu by'eka byambeera ebizibu. Reka tumwiheho amaisho ahabw'okuba ezigwiremu nizo ezo. Nyenkyakare naaza naaza ka ngyende nze kuronda akahoori mushashure. Tibagwemu bugwamu kwonka hati naaza ninza kuraara mushashure obusente z'ebaransi. Torabagambire? Naba ngiire naabonayo obusente hati ndabagambire tuza kubagwamu bugwamu tubahike aho batwakiire tubahitsye tubagambire enshonga tuza kwiha amagezi goona tureke ngu omwana twamusiika ntituhagira nshonga itwe tubonemu akasinge Mbwenu Mukama abe niwe yaabikwatamu kwonka eki ndakitebeza ondiijo muntu nawe ahurire aine okumara omwanya. Tuza kukirugamu eki nakyo nikihuumura obuzibu bukaba Irooko otware akasente ka kawoori. Kankamutwarire. Reka ture oku twakyera. Ninza kumuteerera esimu tubugabugane akasente keye nkamuheereze. Kare kare. Akantu aka akansiisiire pasiparumu. Nookaombera akagaruka katakamazire kabiri kaba karugireyo aka akanyamuka. Oba nikareetwa ki? Akanyamukara aka nikukacwamu pasiparumu aka nikukabaasa kakaaba kari. Aka kaba kari. Abakunu abakunu Turiyo. Eh. Abantu mweka nabashemererwa shi. Eh. Nitwe twakira amazima. Ona shika. Katoma ngaga watirize ebijwaro rero wajwire kwija n'abagyenyi. Tishika tuga bati. Mwe bantu. Unaona mkino wake. Horo, horo. Ni mwana. Hona shi Kato, hati waatiirize ebijwaro waizire n'abagyenyi, hona shi iwe warahuka ota? Beitu mwana we, hona shi otakubeera hamwe? Hati nk'oku warahuka ota kwija? Ija kungambira n'ogu. Abaana nyabo humura ogutu Kato. Ah, atari Kato ozibiirwe ki? Iwe orahukana mutabani wangye. Reka nyete Kato ture. Kato! Kana Iwe mutabani Kato! wangye ogu. Kato we! Wangi. Ah, ndeetera abagyenyi obuteebe bashutami. Naabona abagyenyi. Hati nyowe ka nankwesire Kato obwire obu naareeba okananyayo ekweta akati. Ka naakugambira ngu ogwo ni mutabani wangye okankana ngu. Ah! Mbwenu shi abo beegi abo bakashushana bata Ruhanga? Ah, tibiine nshonga. Ah, Tikukimanya baana. kukimanya ngu naanye naagwerwa akabona ari abantu bakushushana. Ndeetera abagyenyi obuteebe. Nyamwiza arahuka omuteekaho obuteebe abagyenyi bashutami. Shoka ni Kato. Apaana huumura obutu Kato. Ba Kato banga. Banga. Tibiine nshonga. Mama. N'emwe okwe. Ogu ka n'ou naarosire. Niwe waabaire nongambira ou waarosire? Ogu ogu niwe ou naarosire. Mama. Iwe Kahoori. Mama. Ija oramutsye abagyenyi reero twatwayarika Jessica abagyenyi. mpurira aheeru ngu abagyenyi Eh. Baba shi kandi nibenda kundemesa esafari yangye? Abagyenyi shi ku bakwija kutaayaaya esafari tokwosha? Hati iwe noofuna abagyenyi. Ogu ka n'ou naarosire ogu. Reeba ogu. Ndaza nanye nakira omwojo. Tuzaara. Akaba ariyo nawe. Mbona shi nibutwara ekikaniriire abaana bari omu myaka 28 mukijukana. Kwonka shi abo bakudi. Omukazi nkamureba omu katare. Nkaroota ogu nyowe. Manya waahurira omu nimbagamba nti nkaroota ogu. Reeba ogu omukazi nkamureba omu katare. Okamurota okamurota nka. Nkamureba omu katare haza munsaasire kugamba bati nkamweta omushazi. Akandeega ngu Hati yanziga Madensi owaana ngu nambwire yanziga omwana omu ou myenda. waazire aheeru tushubuurire ahakuba nyowe tikyanshobera ekyo. Kasata owaawe n'oha? Omuri aba n'oha agataha? Niwe mwana owangye n'ogu. Mbwenu hati ogu n'ogu entaaniso hati n'oha ogu? Ningira ogu n'owaawe okamuzaara okwe hati wamureeta Hati hurira. kumunyanjura. Nyowe nkamuzaara aheeru Kwonka wamureeta aha tinkamwakira. Yoka ore wamureeta omu Mushutame rukwe tinkumwikiriza. muhuumure mbagambire. Mutakarwana katutereeze ekintu nk'oku kiri. Nindeeba mwareeba manya ogu yashushana n'ogu mwatandika kuyomba ogu ku yazaire omwana aheeru kambashoboorore. Mbwenu sebo Mister Kahoori Ntakagizeho eki naayongyeraho ninkushaba sebo otusaasire nyowe n'eka yangye, omukazi wangye ogu otusaasire. Abasaasire abasaasire ki? Reka mbagambire ekyabaireho. Tukaza omu irwariro tugiire kuzaara. Ku twazaire haagira enshonga eyaabaireho, omwana waitu yaafa. Ku yaaherize kufa, Twaza owa dokita twamushaba ngu katuheereze omwana tubone naitwe omwana ou twakugyenda tukiikiire owaitu ahabw'okuba tukaba nitutiina kushwara enshonga eyaabaire eriho, embeera ezaabaire ziriho zikaba zitanguhire ahabw'okuba nyowe okundeebera aha nkaba nyine esente kandi aha kyaro nkaba ndi omugaiga rurangaanwa, mukundeebera aha tinkiine na bibiri bikumi. Okaba ki? Mbwenu omuka oku twabaire oku omukazi wangye ow'okureebera aha obwire obu yaabaire tukiine esente akaba naayepanka munonga obu yaabaire aine enda akaba naayepanka kugira ngu ku araahike omuka omwana yaafeerwa atakahurira ngu nawe muka Katungwensi afeereirwe omwana. Yanshaba ngu tureebe dokita obundi akatubonera omwana omu irwariro. Twazayo twareeba dokita yaatuheereza omwana. Twija nawe twakora ebyo nabwo twakoreire nawe. Omwana yaakura, mbwenu ku tubaire turi aho, ebizibu byaba ebizibu owangye. Byaba ebizibu, byaba ebizibu niho akasente kaahweriireho, twaguma niturondaronda obundi tukamanya ogu omwana ku hakire batugira ngu ogu omwana n'omurongo. Kugyenda nitubuuza nitugyenda mpora mpora bagira ngu ogu omwana naabaasa kuba ari owa Kahoori. Mbwenu nikwo naitwe kwija nitugwisagwisa tukagira ngu kasitware omwana w'abandi tumugaruze owa omuka obundi tukagira obusingye. Mbwenu omukazi we tarikitiire omukazi we tarikitiire oku waabaire nootaatuka omu irwariro Omwana owo. taatuka ndimu ninfa kubi nimboronga. Nindekyera kushaba mbe. Sore, wareeba kwonka huumura ebyo nibibaho. Kasita waagumaho kuzaara tikuhwayo, then waahonoraho omwe. Ka kyaba kibi. Kwonka shi ori wenka? Ka waareeba. Ogwo omwana n'owaitu. Niiwe waanyibiire omwana? Omuntu okwonka ekitiinwa kwonka omukazi w'obuteezaarira mwana. Haza nka iwe ori mukazi, omu mutima murungi tuuza omu mutima murungi kwenda ki? Kureka tukabanza tukashoboororana twena Mwimuke n'entebe ziitu, imuka ho! Enda mwimuke obutakaabatema nyowe. Nka iwe niiwe tukureeta aho ngu oizire kushutama aha nka aha ntebe, owa nooshutamaho shi waaba Matensiya, oshutamaho. hurikiza. Ekyo nakyo kikureeta? Hurikiza. Iwe tufiireho. Nyowe kyaba hati nkakyetegyereza. Ori mukazi w'obuteezaarira mwana. Mbwenu shi, Nshagwire omwana wangye obu Eki nikyo- naareeba nimboronga omu irwariro. Madensi, Madensi reka mbanze ngambe eki. Niinyenda eshaaha egi Reka oba mbanze, nkwire hurikiza, enyama. hurikiza, Karariza n'oku. hurikiza. Hoona mazima, oku twatairemu akasente nka rufu haiya sente zi twashohwize, Mutuziike omurambo gwanyu. omurambo gwanyu. Omushaija w'okamwagwegwa. Obusaasi bwaba bwingi. Kwonka ebyo nebibaho bantu mwe mutabigyendaho. Mukazi we yahamye nocweka omugongo. Warira munonga noza kutetema. Mutuziike omurambo gwanyu. Omurambo gwanyu. Mazima katungwese eki nikyo watukorera. Eri izooba emikari yanyu omu rutookye murabeho. Mukwate amafuka. N'amakuru y'omukazi we kirize kukwata. Mugyende mwiheyo akatumbi kanyu mukatware mugende kutushushira obwire. Kwata ekitebe. Kwataho byankora. Tuziike omurambo taho byankora. Nakugira ngu kwata iwe. N'amahuta ora. Nakugira ngu tuuma. Nimugyende imwe mugume. Takaza kureeba amakuru. Kwonka niiwe naaroosire omu mazima. Haza naanye nka naagambiire omuka niiwe naaroosire. Kwonka bakenda kukiinyita. Kwonka shi obwire buraingwa nkaba ntaine busingye. Ndikuhurira haine ekintu ekirikumburamu omu magara. Ku naakuroozire naabura obusingye, kwonka obwa hati nimpurira weena nampikire. N'eky'amazima naanye ntwire ntaine obusingye, kwonka ku naaroosire naagambira ab'omuka boona, boona nooshusha tibarakitwire nka kikuru kwonka naanye tindikumanya ahabw'enki banzire nyije aha, kwonka okuhika aha Ngu eriirwe akagwe naija kukureeba. Nibanyeta Katuku, iwe nibakweta oha? Nibanyeta Kato kandi maama wangye ni Madensiya kandi taata wangye ni Kahoori. Kwonka nyowe kyaba eky'obusaasi ahabw'okuba nkakura ndikumanya ngu bariya nibo bazaire bangye. Tindikumanya waaba n'omuntu orikwija kunyanguhira okwija kweta taata waawe na maama waawe kubeeta ba maama na taata. Nindeeba nikiza kunteganisa kwonka nimanya obu nkwine nibiza kurahuka. Oh, haza nikwe egyo enshonga oine kugimanyiira. Nooteekwa kubeeta taata kandi obeete maama. Bakakweta Kato barikumanya ngu kakuru akafa. Kwenyini nikyo waareebera baakwata ekitiiho, efuka, ngu baze kutimbuura omutumbi omu itaka ogwajunzire n'okujunda. Ekirungi kandi n'eki Ruhanga akunzire, am still alive. Okuruga hati ogume onyete Kakuru. N'amazima ninza kuguma nkwete Kakuru. Naaba mukuru waawe. Nikwe abazaire bangye bangambiire ngu Kakuru akafa. Kwonka naaza kuguma nkwete Kakuru okuruga eriizooba. Kwonka kiriba eky'okwegyeraho ahariitwe abari abo abarikukira kwiha abaana omu marwariro. Ku ogire ngu titurazire turi abarongo, titwakubaire turi hamwe. Kwonka kikaba kirungi okwiba abaana okwiba abaana omu marwariro n'okwiba abandi ahandi abaana nikiija kwija kireetera omuntu obuzibu. Kyaba kyenda abantu beerinde kwiba abaana b'abandi. N'amazima okwiba abaana n'ekintu kibi ahabw'okuba nikibaho oshanga waashwera sisita waawe ninga shi waashwerwa buraza waawe otarikukimanya. Mbwenu abari aba abarikwiba abaana mazima baine kuba nibeetwara. Kyaba kirungi kwonka maama wangye hati ni Madensiya. N'amazima Mukama yaatureetsire kandi twanywine, twabaire abantu bamwe, tabaire omuntu omwe.